Then I don't present it. Salawat. So we don't have too many people, but that's okay. As Brother Datu was saying, the number really doesn't matter. So let's hope everybody participate. This is a very beautiful salam that is written by a very good poet of Pakistan. His name is Ghulam Muhammad Qasir. So Timur Sahib, this Ghulam Muhammad Qasir is the one who is Ghulam Muhammad Qasir bechare se karta baat. Wo chalakon ki basti hai aur Hazrat Sharmi lete. So the beauty of this salam is, its title is Tazad, which is in Arabic means contradiction. Each verse, two lines, one line describes what Yazid is and one line describes what Hussein is. So let's recite a bit Salawat and Al-Fatihah. Yazid nakshay jauro jafa banata hai. Yazid nakshay jauro jafa banata hai. Hussein usme khate karbala banata hai. Hussein usme khate karbala banata hai. Aur Yazid موسم اسیاں کا لا علاج مرض. یزید موسم اسیاں کا لا علاج مرض. یزید وہ مرض ہے جو گناہوں کے موسم میں انسان ہے. یزید موسم اسیاں کا لا علاج مرض اور حسین خاک سے خاک شفا بناتا ہے. اور حسین خاک سے خاک شفا بناتا ہے. اور یزید کاخِ کثافت کی ڈولتی بنیاد. یزید کاخِ کثافت کی ڈولتی بنیاد. حسین حسن کی حیرت سرا بناتا ہے. حسین حسن کی حیرت سرا بناتا ہے. اور یزید تیز ہواؤں سے جوڑ توڑ میں کو. یزید تیز ہواؤں سے یزید تیز ہواؤں سے چوڑ توڑ میں گم. حسین سر پہ بہن کی ردا بناتا ہے. حسین سر پہ بہن کے ردا بناتا ہے. اور یہ میرے دو بہت خوبصورت میرے فیورٹ شعر ہیں. اس شعر میں the word شام is used in its both meanings. شام as a شام and شام as evening too. یزید لکھتا ہے, یزید لکھتا ہے تاریکیوں کو خط دن میں. یزید لکھتا ہے تاریکیوں کو خط دن بھر. یزید لکھتا ہے تاریکیوں کو خط دن بھر. حسین شام سے پہلے دیا بناتا ہے. حسین شام سے پہلے دیا بناتا ہے. اور اس شعر میں جو میرے whoever understands please participate. That's my only request. And this is the last verse. And it's a fact. آج بھی دیکھ لیں جو یزید بننا چاہتا ہے whoever wants to be یزید has to work hard. You know, ضیاء الحق, صدام, all of those. یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے. یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے. حسین خود نہیں بنتے, خدا بناتا ہے. سلوات. اور یزید لکھتا ہے تاریکیوں کو خط دن بھر. یزید لکھتا ہے تاریکیوں کو خط دن بھر. حسین شام سے پہلے دیا بناتا ہے. یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے. حسین خود نہیں بنتے, خدا بناتا ہے. سلوات. تیمور صاحب.